goró. E niyamot yíanor mazé añáráre sábet rakó. Ar añárar báiyain hodún niyamot yíanottú mahrum ói giyé dé, e báiyaindóre mosjidor ikká aibálla Allah tabaraka wa taala tarár diloré milai dók. Bicí afsúsor hotá, zodi mosjidor kinare kinare honó bái nuwas noforí tiyari óiye dé óile. Wallahi bicí afsúsor hotá, wa fi'lan dahá zai dé hondilla baaz báiyain hodún, aññí nuwas noforí fari dé, aññí nuwas noforíyaré tái fari dé, eén hoiyaré tiyari óiye dé endilla hodún manúic asé. Héndilla hodún manúic híinor zoriya óito fare oinno musolman báiyain ziíne nuwas forer, ítarar uore dé kessú musibot aáit fare, ítarar uore dé kessú aziyot aáit fare, zodi hodún báiyain dé nuwas noforíyaré tiyari óiye dé óile. Ze bái uaye mosjidor azan fúniyaré, kamat fúniyaré, nomaz fora dé nomazor fúni baade, sóiyi hálotot táiyore, cóktir mazé táiyore, bolorote táiyore, mosjidor kinare boói tái fare dé íte keén hoódde? Íte zodi zobane eén nohoódde óile, aññí engorí tái fari dé eén nohoódde óile, hálote hoór. Ehón aksar maincé zobane hoói fela, aññí nuwas noforim dé. Baaz maincé mecuwar tuwar, keénno rizikor dé asé malik, Allah nofan. Allah tabaraka wa taala rizikor malik. Tóile manúic íbaye zodi mosjidor mazé házir óito aiccé dé óile, e wokto íbar mazé Allah tabaraka wa taala íbare nuwas foitto aiccé dé wokto íbar mazé zeddúr niki dé duniyait kamai farer, Allah íbare yáttu mara bec bálar mazé ahérator mazé der. Lakin manúic íbaye buzér né, baaz báiyain ól duane duane tiyari, baaz báiyain ól mosjidor dorza diyó tiyari, baaz báiyain ól garir bútore boóri, baaz báiyain ól rastar mazé beggúne dé asé mosjidor abas fúner. Tóile nomaz hodiyán bicí boro cán. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zeéñtte niki biyarame dóijje, ze biyaramor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam wofat ói giyói, hé biyaramot sual gorédde, biyúñc óiye, biyúñcottú zeéñtte niki húñc óiye, nomazor woktor mazé biyúñc ói giyói Rosul sallallahu alaihi wasallam. Húñc ói baade sual gorédde, أصلى الناس, maincé nuwas foijjé né? Tóile hoódde hondilla, húñc ói baade zeéñtte niki maincé nuwas foijjé né fusár loór, tóile juab diya zadde hondilla, هم ينتظروك يا رسول الله، ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, tuáñr entezar gorér maincé, nuwas aijjó noforé. Tóile añálla kessú faní anó, arekkán toc anó, aññí gusól goríyaré, añáttu kessú gom lagilé, thánda lagilé, nuwas foráite zai faribán. Tóile ehón toc ekkán ainní, faní hodún ainní. Rosul sallallahu alaihi wasallame gusól goijjé, gorí baade tíaite saiyé, tíaite amottú foriyaré biyúñc ói giyói. Tóile amottú fori zeéñtte niki biyúñc ói giyói, lamba thaim Rosul sallallahu alaihi wasallam biyúñc táki baade húñc óiye. Húñc ói baade hoódde, أصلى الناس, maincé nuwas foijjé né? Hoódde, noforé, aijjó tuáñr entezar gorér. Hoódde, añálla ar hodún faní anó, arekkán toc anó. Tóile zeéñtte niki toc edda faní hodún ainné, amottú gusól goijjé, gusól gorí toó jamator nuwas lot faibálla bóliyaré uçí toó saár uiththé, amottú foriyaré biyúñc ói giyói. Bout lamba thaim Rosul sallallahu alaihi wasallam biyúñc. Tóile biyúñc bout lamba thaim baade húñc óiye. Hoódde, أصلى الناس, maincé nuwas foijjé né? Hoódde, noó ya Rosulallah, tuáñr entezar gorér maincé. Hoódde, añálla faní ar hodún anó, toc anó, añálla, aññí amottú gusól gorí sai. Thík mottó Rosul sallallahu alaihi wasallame gusól gorédde mottó loidda. Gusól gorónor baade tíaite saiyé, ododé foriyaré biyúñc ói giyói. E mottór mazé agor tiní mottóttu mara lamba biyúñc táki giyé goi. Baade zeéñtte niki húñc óiye, hoódde, مروا أبا بكر, Hozorot Abu Bokororé amor goró, nuwas foráibolla. Kiyólla bóli hoiyé dé, thaim neeli zaitó saádde étolla, wokto neeli zaitó saádde étolla bóli hoódde, tóile Abu Bokororé amor goró, aññí de asé, mosjidot zaibolla thík moto Rosulallame gusól gorér, thík moto de asé biyúñc ói zargói. Hén biyaramor mazé de, hén nomazor cóuk, hén nomazor dorod, hén nomazor rogbot, añára aziya dat than thanalíye nuwas foitté nuaiyír, matá guralíye biyaram óiye bóli hoi nuwas foitté nuaiyír, thándi óiliye biyaram óiye bóli hoi nuwas foitté nuaiyír, ahyanan gof maribálla bóli nuwas foitté nuaiyír. Añára eén nobir zodi ummot óiyi dé óile, añárattú nobi ibár edde hoilé noforibó né? Tin moto biyúñc ói zargói, sair moto biyúñc ói zargói, toó mone hoódde jamaátor nuwasor mazé házir óibolla. Yián ekkán wakiya, ar ekkán wakiya asé, Rosul sallallahu alaihi wasallame tíai farer, háñçi nofarer. Tíyai farer, háñçi no farer, toóu jomator nomaz eri no der. Hozorot Abbas ek kultú dóijje, Ali ek kultú dóijje, dunúzone Rosul sallallahu alaihi wasallamore góttu dase bair gorí aner nomaz foraibálla bóliyaré. Hozorot Aishaye nokol gorédde, "وإن رجلاه تخطان الأرض." Rosulor dunú kodom mubarake thenere dase, dunú kodom mubarake meçir mazé daz gorí felar, kiyólla meçir mazé foijjé, háñçi no farer. Dunúzone bar gorí loi zargói, tóile dahot meçir mazé daz ói zargói Rosul sallallahu alaihi wasallamor kodom mubarakor. Tóu zai nomaz foraibálla. Tóile aziya hén nomazore añára fót gorí felaiyí. En cókti táiyore, en sihhot táiyore, en Allaye diyé de niyamot, diyé de mal, ahol diyé, fikir diyé, bol diyé, húñc diyé. Edún beggún loi, ó Allah, nomaz no foijjúm de, en hoi boi tákon, yián dhoóñr beyadobi no ni, wallah. Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan gorédde, ó manúic ubarlla nomaz Islamor mazé honó bák nái, ze niki nomazor hefazot no goré. Tóile añí musolman no hoiyúm, kafer no hoiyúm, hoijja no dibálla. Kiyólla buli, yián dhoóñr hoijjar mosala, hoijjar mosalat golile fiça há foribó, fiça háibálla bol nái. Lakin yián hoiyúm de manúic uba bicí hótara halotor mazé asé. Zibáre Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, Islamot honó bák nái, لا حظ في الإسلام. Utalla nomaz, utalla Islamor mazé honó bák nái, ze niki nomazore cúri felaiyé, nomazore eri de felai fori fariyaré, híte fori farer, toóu no foredde, tóile tuáñra keén hoiba? Hozorot Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, tañí fozoror nomaz foredde cómor mazé uggúa mojusi aiyóre mari de felaiyé. Zeéñtte niki Hozorot Umarore maijjé de mara fore biyúñc ói giyói. Biyúñc ói baade góror mazé bar gorí loi zai baade húñc óiye. Húñc ói baade foóila sual gorédde, maincé nomaz foijjé né? Nomazore ada goijjé né? Fozoror nomaz fori zail né? Tóile añára de asé fozoror nomaz forir né, ecaror nomaz forir né? Zodi zibá niki zaher bar maincór muúntu no fori tái farir, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanor halot Rosulullah boyan gorédde, "أثقل الصلاة على المنافقين." Hoódde nomaz ebbere bor nomaz, munafik ólor uore bor nomaz honnán tuáñra hoi faro né? Hoódde ecaror de fozoror nomaz munafik ólor uore bor hítara nomaz ín foitto nuaiyé. Kiyólla? Hoódde ecaror okto batti no tákil dua, maincóre maincé no sine, dahá no za. Tóile añí aiccilam en hoi fare. Tóile yiánor mani, hé munafik íte zuhuror nomaz, asaror nomaz foitto aitó, daháiballa buli ar. Tóile añár zobanar musolman dawa gorédde íte zuhuror nomaz foitto nuair, asaror nomaz foitto nuair, ecaror nomaz hé zobanar dahá no zaitó de, e zobanar dahá zar, toóu nuair. Tóile tará zodi Rosulullah munafik hoódde óile, hé zobanar ítara keén hoó za? Ítara munafik hoódde kiyólla, ecaror oktor mazé añdár ói giyé, duniyadari gútgútte añdár, batti nái, kessú nái. Tóile de asé nomaz no foriyaré foijjí hoi fare íte. Tóile etolla hoódde nomaz no foriyaré foijjí hoi faredde, híte no fore asolor mazé, hétolla hoódde Rosulullah ítara munafik. Tóile ehón añár zobanar mazé zibá niki manúic asé, híte nomaz no foriyaré foijjí buli hoi no farer, kiyólla duniyadari beggún foór ói giyói, batti aá giyói, káraba aá giyói, yar baade yó zodi nomaz no foredde óile, e bái ibáre keén hoó zaibo? Tóile añára ehón cekayot beci gorir, lakin añára nizor nofsóre ekkána sual gori sai na. Allah tabaraka wa taala Kuranor mazé de asé beci hoór nomaz foribálla. Aró hoódde hondilla, يا أيها الذين آمنوا, ó imandar banda ól, إن تنصروا الله ينصركم. Allah tabaraka wa taala ye tuáñrare modot gorite Allattú corot asé. Ki corot buli hoilé, tuáñrattú Allaré modot gora foribó. Allaye tuáñrare nosorot goribo de, zodi tuáñra yó Allaré nosorot goró de óile. Ar zodi tuáñra Allaré nosorot goijjó de óile, Allaye tuáñrare modot ó goribo, nosorot ó goribo. ويثبت أقدامكم. Tuáñrar kodomoré sabit rakíbo, sawaan dinor mazé au zobinor mazé. Ehón zobinor mazé añárar kodom sabit né. Aijja de asé durai de né, aijja sofor gorai de né, hailla sofor gorai de hísab nai fán héndilla óiye. Ar eén ekkán cekayot nai de, hár góre góre noóile hár zugage zugage, au hár zugage zugage noóile hár fara fara e cekayot iyan asé. Honnán buli hoilé, Ezzone hoódde añár fua uggwáre loi dóri golai félaiyé, ar zone hoódde añár fua uggwáre dóri sofór gorí zai félaiyé, ar zone hoódde endilla, ar zone hoódde endilla. Tóile añárar kodom sábit nái, dhor dhoror añárar kodom. Kiyólla buli dhor dhoror de? Añára Allah tabaraka wa taalare dóriyaré no táki. Añára ek zobanar mazé tákkilam, hén gom tákkilam. Allah tabaraka wa taalare dóri tákkilam. Tóile Allah tabaraka wa taalaye añárare hén hén niyamot ól diyé de, cúrut Allare nosrot goron, insane dinore hefazot goron, nomazore de hefazot goron. Foila sual, insanor sual óibo de, foila sual óibo de insanottu kiyamotor maçor mazé zin Allar hók ól asé hínor bútottu, tóile maincór hókor agottú Allah tabaraka wa, maincór hók íba eddilla sual, Allah tabaraka wa taalar hók íba eddilla sual. Tóile Allar hókor sual óibo de foila cúrur mazé nomazor cán. Nomazor íba foila sual, Allah tabaraka wa taalar hók ólor bútottu Allaye de asé foila sual yián goríbo insanore, ziyán niki nomaz yián hefazot goijjó naki no goró. Añárattú de asé insaf tákile, Hozorot Musa alaihissalam olla hámica dua gorón sa, kiyólla buli hoilé, Hozorot Musa alaihissalame 50 októ nomaz foroz añárar nobiye loiyaré, Allattú loiyaré de aiccé. Héçe de asé dókot Hozorot Musa alaihissalame hoiyé de, ya Muhammad, tuáñr koume 50 októ nomaz fori no faribó, zaiyóre Allattú kessú tokfif soógoi, Allaye kessú hom gorí de né soógoi. Tóile emmotto aiccé, 10 októ hom gorí de félai, 40 októ baki tágiyoi, amottú laimmé, amottú de asé Musaye hoódde 40 októ no faribó, amottú zo. Tóile aró mottó zeddé niki zaiyé 30 októ ógiyoi goi. Tóile hoódde aró mottó 30 októ no faribó, aró mottó zo, 20 októ ógiyoi, aró mottó hoódde Musaye 20 októ yó tuáñr ummote no faribó, ya Muhammad, aró mottó zo, aró mottó giyé 10 októ ógiyoi. Tóile hoódde, ya Muhammad, tuáñr ummote 10 októ yó no faribó, aró mottó zo, aró mottó giyé fañs októ ógiyoi. Yá yó hoódde Hozorot Musaye, ya Muhammad, tuáñr ummote fañs októ yó no faribó, aró mottó zo Allaré de. Tóile añárar nobiye hoódde mottó córom aigiyoi goi, ar hotó zaiyum? Fañs októ no, októ zodi no faródde óile, tóile añí ar homottó zaiyum? 50 ottú fañsot ainní, toó no faródde óile, añí ki goittám ar? Tóile añárattú ze insaf asé de óile, Hozorot Musalla de asé dua gorón sa, kiyólla buli, barbar de feçáiyore, 50 októttu fañs októ ainnín, añárar báiyain de ziíne niki fañs októ nomazore fori no farer jamator sáte, e báiyain íne 50 októ táito buli foittó né. Wallahi, 50 októ iín foron de asé beci duk. Foitte matá guraito. Lakin ze niki fañs októ forer, ítare Allaye 50 októr suwab der. Zeén Allaye 50 októ leikkíl, tóile de asé, yíanottú Allah tabaraka wa taalaye suwabor mazé wafes no aiyén, lakin ham gorár mazé tokfif gorí diyé. Fañs októ for, añí tore 50 októr de asé suwab dir. Tóile Allah tabaraka wa taalaye fañs októ saiyóre zodi tuáñre 50 októr suwab dedde óile, tóile tuáñttú keén gorón sa? Allah tabaraka wa taalare dinore keéngorí hefazot gorón sa? Allah tabaraka wa taalaye sáf diyan keéngorí manon sa? Allah tabaraka wa taalaye diyé de niyamot iín loiyóre Allar loiyóre lorái gorón no. Ze manúic ín nomaz no forer, manúic íba de asé, beci hótara halotor mazé asé. Acá gorí de hondilla, tamanna gorí de hondilla, arzu gorí de hondilla, e báiyain ól ínoré Allah tabaraka wa taalar dinor ikká aibólla buliyóre hítara nize baze mehénot goríbo buli endilla hítarattú acá gorí. Ar Allah tabaraka wa taalattú yián sual gorí de hondilla, ya Allah, tuñí e báiyaindóre hedayot formo, ya Allah. Hítara nomazor ikká aibólla, mosjidor ikká aibólla, sis yián hítarar bútore fosón lagai do. Tóile hítarattú sis yián bútore fosón aiccé de óile, tóile báiyain ín nomaz foribólla de asé ai faribó. Añára Surat Kafor silsilar mazé hoddúror mazé aiyóre foóñici gái. Allah tabaraka wa taalaye kissá ól hoódde nobi ólor kissá ól hínor mazé tinná nobir kissá de asé loi félaiyé. Tóile aziya Musa dá Firaun, ítarar bútore ki dormiyan, ítarar bútore ki ahwal, Allah tabaraka wa taalaye toufik dedde óile, tóile añára de asé yián